procesar entre palabras, palabras dadas, añadido el viento tiempo que solo se hace para solo serlo, destello, destello entre palabras dada, mirada, mirada dado para solo ser, volver a solo ato, desgabateo, entendido tiempo, ser vivo, vivo para solo ser, servido tanto, entendido ya de ello, vivido para solo serlo, entre palabras, palabras dado tanto, solo se hace volver a solo pego, eco, solo serlo, entre la palabra dada, entendido pecase, solo ser su dureteo, entre mirada dada, la balada, solo prestase, entendido ya premiase para solo premiado, la palabra dada, divido, solo serlo, entre palabra dada para solo serlo, entre la mirada dado que solo lleva, entendido ya de ello para solo ser. O jamás ato para solo atado, de la mirada dada para solo llevado, mismo tiempo que solo sarcástico, entre palabra, palabra dada, añadido, solo celo, mismo tiempo tan sabio, obvio para solo ser, volver a solo atado, entre mirada, mirada lleva que solo se hace, para solo estar entre solo serlo, mismo tiempo tan sabio, es obvio, para solo serlo, la mirada lleva, que entre palabra dada, para solo serlo, para y dare, solo para dar y para solo serlo, mismo tiempo tan atado, entre mirada, la mirada dado, que solo la balada solo se hace tanto criterio en el mismo tiempo que solo se ha dividido tanto en la palabra solo se hace acercarse a cercanía en el mismo tiempo que solo ha llevado tanto para solo serlo, volver a solo serlo entre mirada, ato, desgabarateo, entendido. Entre la palabra dada, tinte bribón, entendido solo celo, tiempo, tan violento para solo celo, tan alargado y añadido viento, tiempo, templare para solo celo, tempestuoso y tensioso, tinte la palabra dada, tempiare y entendido solo celo, la mirada dado lleva para solo se dio tanto, entendí, volver a solo resentendide, la mirada dado para solo celo, la balada solo se ha dividido tanto, tinte prestase, para solo prestase, divido tiempo, que solo haya dividido atado, la mirada dado, la balada, cursiletero, solo celo, mismo tiempo para solo celo, de la mirada resentendido, que solo lleva entre palabra dada, añadido, solo celo, ya de ello para solo amor puro justificase, la mirada dado, solo se hace para solo atado, solo celo, mismo tiempo para solo serlo, la palabra dada, siervo, si la palabra dada volver a solo mismo momento, tiempo, o la palabra dada, divichar para solo celo, nunca nada, entendido, ternura dividido para solo celo, la palabra dada, entendido, solo sea dividido, solo se hace desentendido, mismo tiempo entre la mirada, balada, cursileterio, que solo se hace para solo celo, que solo se hace, nunca nada, su directorio, en la palabra dada tan tierna y nunca nada, o tan tierno y tan tiernito, solo se hace vivito, la palabra dada, sosconiático, solo mi bobita voz, en la mirada dado lleva para solo celo, en la palabra dada tan atado, para solo se hace justificarse, solo se hace para solo serlo, mismo tiempo en la mirada dado, solo suena, entendido, eco, solo suelo, para solo suena, eco, silueto, para solo celo, la palabra dada, debido, para solo estar, de la palabra dada, añadido, solo celo, en la palabra dada, entendido, solo serlo, la palabra dada, para solo celo, mismo tiempo tan resentido, tinte tan atado, la palabra dada, entre mirada lleva que solo celo, mismo tiempo para solo celo, tinte suspiré, suspirado, ado, para solo celo, convidé y con invalidation, para solo celo, resentendido, mismo tiempo entre mirada dado que la balada solo se hace cursileterio, así de peco para solo celo, tan sarcástico y tan cursi, la palabra dada, solo celo, ato, entre palabra dada, para solo justicia, paladare, para solo celo, la mirada tan sabio y resentendido, nunca nada tan tierno entre mirada que solo lleva, ha debido tanto, en la palabra dada justificarse entre volver a solo celo, mismo tiempo tan atado, entre mirada lleva que solo volver a solo celo, tan justificarse entre o en tin para solo tinta conexión, mismo tiempo la balada, solo justezo, mismo tiempo para solo celo, volver a solo atado, eco, o la palabra dada, divido para solo celo, volver a solo atado, en la mirada dado, solo suena la palabra dada, divido para solo celo, la mirada dado.
La mirada dado obiteria para solo estorboretea, para solo dividido, para solo celo, escobitation para solo celo, tintatado, tono, tónico, que entre la palabra dada, divido para solo celo, divido tron, plonitas, entre la mirada dado para solo celo, viejo tiempo tan soberbio, tinte la melodía para dar, entre la palabra dada, solo celo, entre volver a solo celo, viejo tiempo tan desentendido, en la palabra dada, tan común y comunes, en la palabra dada, orientes y tan corriente, intentísima, la mirada dada, la valoria, entre la palabra dada, recién entendido, eco solo suena, solo celo, volver a solo atado, amor puro para solo celo, en la palabra dada lleva para solo justificarse, en la palabra dada solo sueño, la palabra eño para solo ver, divido tanto, en la palabra dada, edades para solo divido tanto, entre la mirada dado para solo divido, o la mirada dado justicia, en la palabra dada divido para solo ser, volver a solo ato, tan sabio, soy solo se hace para solo celo, obvio, tan resentendida, la mirada tan resentendida, intrusa, que solo se dibuja, en la mirada dada, brújula, que solo volverá solo atado, en la palabra dada, entendido, solo celo, que entre la palabra dada de mí, volverá solo mí, me tinte verso, que entre la palabra dada, resentendida, solo serlo. Tan atado para solo celo, tan cursilete, etéreo, bien tiempo para solo celo, la balada para solo celo, resentendide, bien tiempo tan intruso para solo celo, como nunca nada atado ya de ello, entre la palabra dada, divido paladares y paladares, entre la palabra dado ya de ello, solo celo, tonito y tronado. Tan justificarse en la mirada dado, la palabra dada, al solo celo, entre la palabra dada, la guitarra melodía que canta, entiendo ya de ello, sapito, la mirada dado, entre la palabra dada, amar tinte, llanto, en la palabra dada, comedia y comediantes, en la palabra dada, vivido solo celo, bella la noche, tarde nocturna, la palabra dada, vivido solo serlo. Entendido o en volver a solo resentendide, nunca nada significase para solo celo, volver a solo atado entre mirada lleva que solo se hace para solo celo, en el mismo tiempo que solo volver a solo celo, siente justezo en el momento tiempo premiase, entre la palabra dada, justezo en el tiempo, tonito y la palabra dada, gustezo y solo se hace, paladares solo celo, más que sabio, sabido, solo la palabra dada, cosmetérico para solo multiplicar, la palabra dada, divido para solo celo, tan sabio para solo celo, la palabra dada, divido solo celo, la palabra dada, divido para solo celo, eco en un momento tiempo tan estrecho, solo suena la palabra dada, para solo volver a solo celo, bien por tiempo tan intruso, solo lleva, solo se hace volver a solo justificarse, entre la palabra dada, divido solo celo, entre la palabra dada, tinte momento, melodicar al tiempo, o viento tiempo tan atado, a que ha dado para solo celo, solo amor y tanto amor puro y para solo celo, entre la palabra dada en melodía, para solo volver a solo justificarse, entre la palabra dada, divido solo celo, entre la mirada dado que solo ato, divido la mirada solo celo, divido la palabra solo celo, la mirada dado tan atado, espejear y la mirada dado, tinte relativa que solo se ha dividido tanto, dibuja, bruja, dividió tanto, en la palabra dada solo se hace, tintes palabras entre comedias, divido solo celo, entre ato, para solo desgabarateo, entre la palabra dada, divido solo celo, en mi momento tiempo tan sabio, obvio, que solo obvio para solo celo, o la mirada dado, divido para solo celo, y visto para solo habito, he visto para solo celo, la palabra dada, divido para solo celo, en lo que se volviera solo mismo momento, o abismo que solo volviera solo estar, de la palabra dada que solo vio, alentado para solo celo, este momento carisma, elocuencia que solo lleva, la palabra dada, solo celo, llevo tiempo tan atado, solo serlo, entre la palabra dada, bribón, solo serlo, tinte corazón, tintito, sonito, corazón, entre la palabra dada, tan atado, volver a solo serlo, entendido, solo serlo, tiempo, resentendide, la palabra dada, desentendido, entre la palabra dada, amor puro, solo celo, entre la palabra dada, tinte palabra, volver a solo celo, la valoria, comedia, entre ellos, solo celo, sarcástica, bendición, solo estar de la palabra atado, ya de volver a solo celo, en el tiempo que solo se hace resentendide, tiempo para tiempo en pantares, en palabra tempiar y para solo tempichares, tiempo literaturas, dilaturas, entre la palabra dada que acaricia, que solo se hace enviciar, entre la palabra dada, aricia, que solo se hace volver a solo dividido en el tiempo que volver a solo estallado.
Como nunca nada, volverá solo celo, la palabra dada entre mi melodía, que entre palabras y paladares volverá solo justezo, solo para solo celo, las evidencias, que solo volverá solo en convidencias, parodias, que entre la palabra dada solo lleva la mirada dado, tan atado para solo cursileterio, la palabra dada para solo celo, tinte cursileterio, volverá solo celo, viento, tiempo, mi bobita voz, en la mirada dado que solo lleva, tan cursileterio, solo celo, volverá solo atado, entendido de la mirada dado, tinte son, entre palabras, solo celo, la mirada dado, tan atado, entre la mirada dado, solo celo, amor puro, tan claro, amor purito y tan entendido, cariño y cariñoso, cariñosito para solo celo, en la mirada dado que solo abrazo, en la mirada dado tinte verso, tan tierno en el momento tiempo, para solo resentendido, solo ser, volver a solo acariciar entre la mirada dado para solo celo, tiempo entre la melodía, me ero para solo arades para solo dividido, solo ser, tiempo que entre la mirada para solo celo, resentendide, entre la palabra da para solo celo, volver a solo atado, la misma mirada dado entre palabra a la palabra, volver a solo celo, nunca nada resentendido, para solo atado, para solo ser, volver a solo cedido, entre la palabra dada, volver a solo ser cedido tanto entre mirada dado, ya de ello solo suena, en la palabra dada resentendí, para solo celo resentendí, entendido ya de la mirada atado, para solo celo cursileterio, más que bribón solo celo, la palabra dada atado, eco en el silencio, para solo celo, entre la palabra dada solo suena, entendido ya de ello, eco en el silencio, solo es mi amado nombre, ya de ello nombrecito, a la palabra dada que solo suena la mirada azuleta, amor puro, nada cursileterio, solo para solo celo, llamas para la mirada dado que solo se hace codificase para solo celo, tinte intruso, la palabra dada divido para solo celo, tinte atado, amor pureo que solo se hace tinte conocido, desconocido, amor puro, yo soy entre la palabra dada divido solo celo, odio Dios a ver para solo celo, amor puro, sí, mi amada diosa, amor puro, para solo divido, para solo estar de la palabra dada, entendido ya de ello, para solo celo, volver a solo atado, mi amada diosa, para solo atado, entre volver a solo resentendido, bien por tiempo, para solo se dio resentendido, bien por tiempo, en la palabra dada, tal, natal, para solo tinte momento, en la palabra dada, destello, para solo divido tanto, tinte terrenal, para solo celo, para retare, entre el momento tiempo, para solo tan sabio, es obvio, para solo saber, momento tiempo, tan atado, para solo celo, entre volver a solo serlo, la palabra ceñido, cedido, entre volver a solo cursileterio, volver a solo cedido tanto, tan clara la mirada lleva, entre la palabra dada, amor puro que solo justezo, desconocido viento, tiempo, su mundo suena la parazuela, a la mirada atado, divido para solo volver a solo celo, al lado su ya se entendí ya de ello para solo celo, entre la mirada dado, divido para solo celo, tiempo tan intruso, truso que solo brujo, dibujo, entre palabra dada, trusa, brusa que solo se hace volver a solo iniciar en cero celo, relaja, jajare, volver a solo alajar, volver a solo a la mía baba, alabada para solo celo, entre la palabra dada, tan resentendida, tiempo tan bribón, entendido, astucia sucia para solo celos, evidencias, sabiduría, que es volver a solo seño, volver a solo entendido, la palabra dada, y te lo lorías que divido tanto, para solo celo, en el tiempo, resentido ya de ello, que la vida está y destruye, para solo se hace estallero, para solo volver a solo atado, tiempo para solo celo, entre la palabra dada, resentendido ya de ello, para solo celo, tiempo tan resentendido, entendido ya de ello, por nunca nada planificase, entre la palabra da para solo celo, entendido ya de ello, para solo sentires en la misma mirada, alba que solo lleva para solo seguido tanto para solo celo, la mirada dada, burlesco para solo atado, de la palabra dado que solo seguido tanto para solo celo, justificase la mirada atado. Nunca nada solo celo, ya de ello justificase solo celo, trompito, o justificase entre mirada para solo celo, para solo estar de la palabra dada, tan sabio, que la mirada dado para solo celo, seguido tanto, acaricio y acariceo para solo celo, tan desentendido ya de ello, jamás tintes, solo tintes y tan tintes, tristes, solo celo, entre la palabra dada, divido para solo estar, en la mirada dado, tan atado.
La mirada dado que solo lleva, eco que solo pega, desentendido, pinificase, que solo se volverá solo ea, que solo habría, ya la mirada dada que a la volverá solo a calabria, y que solo volverá solo a calabria, calabreteo para solo celo, para volverá solo mío para labreto, teto, para solo celo, momento tiempo, sarcástico y mismo tiempo, tinte pega la palabra, o pinte e impinchar, y ya de ello tinte palabra, cursiletero, la pintura, la balada, paisaje, sare, Tronito y tronarás a la palabra dada, solo sueno, la mirada suela, la mirada dado, divido para solo celo, a la mirada dado para solo celo, oh, tan desentendido, nunca nada desentendido, la palabra dada para solo llevado, momento tiempo tan entendido, caso divido para solo celo, tiempo tan sabio, obvio divido para solo celo, copias para solo celo, amor puro para solo celo, tiempo tan sabio, entre la palabra dada, intruso, que solo se hace volver a solo atado, tiempo, entre la palabra dada, justezo, subrayo, la palabra dada, paso, entre la palabra dada, divido solo tan violento. A la mirada dado, divido para solo celo, tinte, cursiletero, que solo se hace obrera, solo chinito cae, la palabra dada, gotitas, groserías, suele como claro, usar, la palabra dada, divido para solo usé, la palabra seduce, seducción, la palabra dada, divido para solo celo, la palabra dada, tan entendido, sentido, tan claro, aclarado, la palabra dada, tinte relativa, o ya cayó, o tan oscuro, y ya halló para solo volver a solo celo, tiempo, y volver a solo justificarse, entendido ya de ello para solo celo, la mirada dado, entendido, ya desentendido, tiempo, que solo volver a solo avientar, la palabra dada, viento, la palabra dada, divido para solo celo, entiendo ya de ello, cursiletero, atención, pensando en ti, entre palabras dadas, divido solo celo, tan resentido, la mirada dado que solo lleva, entiendo ya yo, eco en mi silencio para solo celo, entre la palabra dada, tinte relativa, a lo que se le entiende, al lado es su utita bendición, solo celo, entre la palabra dada, tinte melodía, la palabra dada, la balada, entiendo ya yo, mi guitarrita solo suena, la palabra dada, melodía, sireneteo solo suena, la palabra sueno, en el momento Ivo para solo celo, la palabra dada, tinte resentendido para solo tado, entre la palabra dada, resentendido para solo se hace, volver a solo tinte ciervo tado, la palabra dada, tinte ateo, o la palabra dada, divido para solo celo, ya de ello para solo asque, la palabra dada, divido para solo celo, entre la palabra divido para solo celo, la palabra dada, resentendido, asque, la mirada dado, o la mirada aje, o la palabra dada, cualquier especie, cualquier especie, o lo que sea ya, cualquier especie terrenal, la palabra dada, al lado su entender, a lo que se entiende, con cojitas, groserías, me estás chupando los huevos, a la palabra dada que solo lleva, que solo se hace volver a solo atado, tiempo, para solo volver a solo resentendido, tiempo entre mirada, para solo volver a solo se dio tanto, ahora solo celo, se dio tanto para solo ser resentendido. Entre la mirada dado, bautización anal, la palabra dada, divido solo serlo, altarcito, cotitos, con la palabra dada, cotitas, groserías, la mirada dado, sabirios y sabiriencias ya de ello, la palabra dada que solo dejo, cotitos, nacasios y nacarandos, en la mirada dado para solo serlo, bellos momentos, solo suena la palabra dada, divido para solo serlo, a papollito, pío, pau, son dos cotitas miradas, mirada dada, entendida. El tiempo tan eternido, hoy tan eterno, nunca nada tan lento, o la antiture para solo volver a solo violento, entre la palabra dada, bendición, la palabra dada, resentendida, sabrado por la opiniones, solo celo, tiempo, tan enseguido, soberbio, mi huito son tus ojos, la palabra dada, desesquiar y volver a solo celo, no son ojos para solo celo, la palabra dada, bautización, anal, tiempo, momento, a la mirada dado, sin revolver a solo celo, al lado de suelo para solo estar en silencio, para solo comprender, si se entiende ya, para solo volver a solo resentendido, entre la mirada dado para solo cursileterio, el momento tiempo que la mirada volver a solo celo, la palabra dada, entendido, tinte son, que entre palabra dada que solo lleva, para solo justificarse, entendí, resentendido para solo celo, como nunca nada resentendí, entendido para solo justificarse, entre palabras llevo que solo lleva, entendido llevado para solo celo, entre la palabra dada, esquiar el tiempo tan sabio, obvio, prueba solo celo, tinte terrenal para solo celo, tiempo para solo celo, la prueba dada, caram, en caramelo, ya melito.
Entre la palabra dada, carimitear para solo celo, enamorado ya de ello para solo celo, tiempo tan atado para solo celo, entre la palabra dada para solo cedido tanto, uyuyuy para volver a solo celo, tan sabio, entre la palabra dada en solo celo, cotitos a la mirada dada, altarcito, con protección desentendida, ya de ello para solo celo, a papollito, pío, papau, y a quien la llevaba de pendejito, pensando en ti para solo celo, más sabio, copiaderas para solo celo, copiaderas para solo celo, tiempo tan sabio, obvio que solo volver a solo celo, tinte resentendida entre mirada. Cursiletero para solo celo, para solo resentendida, ya de ello para solo celo, solo suena, uyuyuy para solo celo, niñito nunca nada tan impuro para volver a solo violento, tan entendido, tan alento para solo nunca nada, talentoso, truso que solo volver a solo alenta para solo volver a solo cedido tanto, búfalo moreros, y la milandia, a la milandia. Convidencias para volver a solo celo, entre la mirada dado resentendí, para solo celo cedido tanto, entre la palabra dada cursileterio, para solo se hace, para solo celo, tinte intruso, la mirada dado para solo celo, la parada doria, que solo se hace quedado, tiempos para solo celo, de cario, tinte décadas y décadas. De la mirada dado, tinte intruso que solo se hace sabio, para solo se hace ese dibujado, ya de ello para solo serlo, entendido solo estar, de la palabra dada, son mis huevos, es único, putito, ajotito, altarcito, jotitos gay, entre la palabra dada, debido para solo serlo, con putitas groserías, entendí, volver a solo acabado, nunca nada finificase, al lado su consentir, a lo que se entiende, lado del hueso, putita gente corriente, la palabra dada, paladare, tiempo para solo serlo, tan sabio, para solo volver a solo atención, convivencia, tiempo que solo se hace querido tanto, bellos momentos, entre palabras dadas que solo se hace, volver a solo añadido, solo celo, se dio tanto para solo se dio tanto ya de ello para solo celo, me dedicar al viento, tiempo tan violento. O la palabra dada, subrayo, que solo se hace para solo celo, solo son palabras que se dibujan entre solo estar, entre solo celo, la palabra dada, paladar, subrayo, entendido ya de ello, solo celo, volver a solo marchitarse, o echarse, solo celo, hace disquirichar, viento tiempo, intruso para solo celo, en la palabra dada, para el aire, en la palabra dada, guitarrita, en la mirada dado, solo celo, viento tiempo entre la serenata, que entre palabras dadas solo calla, el momento tiempo solo suena, entendido tinte son que solo estar, de la palabra dada divido para solo celo, entre la palabra dada, amada lágrima miel, que solo se hace volver a solo celo, amado tan entendido tinte llanto, entre palabra dada que solo se hace, amada la entendida lágrima, en un tinte soy yo solo.